Mae Trafnidiaeth Cymru wrth ei fodd i ddechrau ar raglen glanhau dyfal ym mob un o'n 247 o orsafoedd. Mae gorsafoedd yn galon i nifer o gymdeithasau yn Borthi'n Trefi, Dinasoedd a'n Pentrefi. Rydym am draws newid eich reilffordd ar eich cyfer chi, a hynny o'r foment gyntaf yr ydych yn camu i mewn i'r orsaf, hyd nes y byddwch yn gadael ei pan arall, gan adeiladu rhywbeth y gallwn ni gyd fod yn falch ohono. Felly, dros yr wythnosau yr misoedd nesaf, mi fyddwch chi'n gweld ein tîmoedd allan ar hyd y lle yn gwneud ein gorsafoedd i edrych y gorau y gallant, yn adeiladu ar y gwaith arbennig sydd wedi cael ei wneud gan ein tîmoedd yn ein gorsafoedd a gan ein mabwyswadwyr gorsafoedd ymroddedig. Hwn yw'r camau cyntaf ar ein taith i gyflwyno rheilffordd well nawr ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Mae gorsafoedd yn galon i nifer o gymdeithasau yn Borthi'n Trefi, Dinasoedd a'n Pentrefi.